Бастаан оскуоланы бүтэрэн баран ол аата үөрэххэ бардаҕыҥ дуу? Бастаан оскуоланы бүтэрэн бараммын стада бартым. Онтон үргүллүү армияҕа бартым. Ол стадаттан үргүллүү. Разнорабочайдаан иһэн. Бастаан стадаҕа кииртим, онтон стадаттан үргүллүү армияҕа барабын. Сулбалаан кэлэбин. Эмиэ стадабар төттөрү барабын. Онтон манна кэлэн кэргэннэнэбин аҕыс биэскэ, аҕыс армияттан кэлэбин. Онтон кэргэннэнэн бараммын манна араас үлэҕэ үлэлээн иһэммин туохтуубун, туохха үлэлии киирэбин оскуолаҕа тоҕус сылларга. Ол оскуолаҕа үөрэххэ киирэн бараммын үөрэнэн үлэлии сылдьаммын сразу оскуолаҕа тугунан ылбыттара фольклориһынан. Онтубун үрдэттэ диэн университет колледж арыллыбыта. Саамай бастаан арылларын саҕана. Культура гиэнэ. Онно үөрэнэн бараммын, онтубун заочно биир сыллааҕыны бүтэртим. Ол бүтэрэн бараммын Үргүлдьү оскуолаҕа сэттэ сыл устата үлэлээтэҕим. Үс сылынан. Ол үллэһиллэммин ыллаан Ол ыллан бараммын уже оҕоҕо маннык оҕону кытта үллэһэр тугум суох буолар. Ол иһин где-то үс сыл дуу үллээбэххин туохха балыыһаҕа көрдөрүнэ көрүнэ сылдьыбытым. Онтон үчүгэй буоллуҥ диэбиттэрин кытта сразу кулуупка киирдим. Икки тыһыынча сыллаахха. Икки тыһыынча сыллаахтан бу пенсияҕа тахсыахпар үлэлээтим кулуупка. Худуругунан постоянно. Худуруктуубун уонна чэ аккомпаниатор баянист сылдьыбытым. Бу пенсияҕа тахсыахпар онтон дьэ эдэр дьоннор үлэлии түстүннэр диэммин пенсияҕа тахсан баран бүттэҕим дии. Эдэр дьоннор үлэни таһаарыахха диэн уонна сынньаныахха. Эрбишелне түйүндүн чоонор. Муҥатыйан сүрэҕин харастар Нарыныдай сайын ырыата лабыйда булуохтаах мин тус биһигим иҥиппитэ булуохтаах ол сүрүлэҕин дорогоһуна сухыйан Уонна ол ону таһынан пенсияҕа таҕыстахпына даҕаны үлэм буолунай. Аҥарбынан сварщик тыыбын, эмиэ сварщик, эмиэ самоучка, сапожник, сапожниктыыбын уонна илимниибин. Итинэн дьарыгырабын уонна уһанабын. Чэ мас маһынан оҥортоон иҥиннээн дьоҥҥо көмөлөһөн биэрэбин. Итинэн харчыны киллэстэбин. Кыралаан айахпар диэн. Чэ күҥҥэ күҥҥэ чэ ол күн ахсын харчыны киллэрбэппин буолан баран ыйга аҕыйах түөртүү, үстүү тыһыынча диэбит курдук хамыйан иһэн сайыҥҥы бириэмэтигэр туох сезон бириэмэтигэр сыбааркалаан иҥиннээн син ботуччалабын. Бу нэһилиэккэ бу билигин сибилигин бириэмэҕэ эр киһи барыта балыксыт. Сезоннай. Күһүн буолла бары балыкка бараллар. Онтон аны билигин буоллаҕына бу аҕыйах сыл бу уонтан тахса сыл буолла дуу муус көрдүүр идэлэммиттэрий. Ини буоллаҕына саас саас буоллаҕына муус муустуу бардыбыт бары муораҕа бараллар хайыыллар тытыаҕа сылдьаллар барылара эр киһи. Манна дьахтар үөрэ буолан хаалар. Эр дьоннор биһиги эрэ хаалабыт пенсияҕа тахсыбыттар уонна манна бадылаастаабат игин дьон. Атаах основной балыгынан дьарыгыра олороллор. Киһи барыта балыгынан аһаан олорор. Балык даҕаны манна даҕаны тутар да туппат да кэмнээх буолар буолаата дуу? Ити самый сөп сезонный ити. Туох бириэмэтигэр күһүҥҥү бириэмэтигэр муус чараар күһүҥҥү где-то октябрьтан балыкпыт турар. Ол туран баран где-то декабрь ыйыгар балыктыыбыт. Онуоха сезон саҕаланар уже сезона. Онтон уже декабрь бу саҥа дьыл кэнниттэн декабрь кэнниттэн уже балыгын сытар бириэмэтэ кэлэр. Хампат, кыл курдук. Кыл таба айанныыр диэн. Холобура, айаннаан баран тохтуур зимниктиир сиригэр тиийэн тохтуур диэн. Кыстыыр сиригэр. Ол тохтуурун курдук эмиэ балыгын эмиэ сүтэн хаалар. Эмиэ булк-булк буолла диэн. Соннук буолар. Ол онтон бу билигин буоллаҕына ити аҕыйах онтон балык конечно маннык биирдиилээн хаамыһыа дуо. Онно ол ити аҕыйах илми көрдөхпүнэ иннэ дьэ нэдиэлэҕэ биир-икки балыгы ылыаххын сөп. Ону мунньунан иһэҕин. Дьэ элбээтэҕинэ түөрт биэс буолар. Онтон мантан саас билигин дьэ бу март, апрель ыйга балыкпыт эмиэ кырата хаама түһэр. Күөл киэнэ. Күөл киэнэ кырата хаама түһэр. Ол бириэмэҕэ ыла түһэҕин. Только ол күһүҥҥү туох курдук буол хойуутук ылбаххын. Айаххар диэбит курдук. Дьэ ол ыллыбыт балык ыллым бу элбэх балык ыллым дьэ уон игин балык дьэ буолар холобура. Аны онтуҥ буоллаҕына күһүҥҥү балык курдук буолбакка улахан балыктар 4-5 киилэлээх курдук балыктар буолбатахтар диэтэ. Киилэҕэ тиийбэт, киилэ, балтараа киилэ, саамай улааппыта 2 киилэлээх балыктар буолаллар. Ол дэҥ редко метко ол хаһан эмит ол 4-5 киилэлээх балык тутар. Уонна бүттэ. Ол айаххар онон аһаан олороҕун. Биһиги ити бэҕэһээ баран илим кэлбит сирбит аата күөл, күөл ааттаах буолла. Ааттаах. Ити туһунан Ити бу бөһүөлэк этсээн бу хас километр? Километр эрэ курдук дьэ. Биир эрэ километр. Бөһүөлэк киһитэ барыта аһаан олорор сирэ. Онно мин дача курдук дьиэ туттубутум. Иннэ дачалаахпын. Дьиэшээн бар кыра. Сайыным бараммын сынньана таарыйа онно бараммын сытабын. Ытааран мин онно ити күөлбэ балыктыыбын эмиэ ытааран. Онно онно же коптии гынабын, онно же туустуубун. Ити аата буоллаҕына сыгынньах диэн күөлбүт аата. Аны сити ол сити күөлүм кырыытынан мороскалыыбын сир аһа мороско үүнэр. Ити күөл кырыытынан таһынан ити үрэх үрдүнэн сылдьаарыммын барытын гынабын. Сир астыыбын, балыктыыбын, барытын инньэ туохтаан бараммын где-то үс чуох хонукка бараммын сынньана түһэн бараммын кэлэбин бөһүөлэкпэр. Аны ол бөһүөлэкпэр кэлэн иһэммин даже үрэххэ эмиэ илимнээхпин. Онтугун эмиэ көрөн кэлэбин үргүлдьү. Барыта биир сири. Сүкүүлүм аата сыгынньах диэн. Холобура, манна сылдьан көрдөххө, дьон үрэххэ буолбакка ордук күөллэргэ балыктыыр эбит дуо? Үрэххэ бастаан күһүҥҥү бириэмэтэ ол үрэххэ түһэҕин. Үрэҕи кытта күөлгэ сараадьы иккиэннэригэр үтэҕин. Уонна ол аҕыйах илими үппэт буоллаҕыҥ. Сүүһүнэн илими үтэҕин. Ол сүүһүнэн илими үтэн бараҥҥын дьэ бу бу күөлгэ ас ас тутар эбит диэбиккэр хааллараҕын, онтон туппа сиригиттэн илимҥин төттөрү эһэн ылаҕын. Уймаарыҥ элбэх онно туох да элбэх үлэтэ. Ол эспит илимнэргин аҕалан хатаран бараҥҥын атын күөлгэ баран үтэҕин. Ити эттин бу күөлгэ үптэбит, бу күөлгэ үппэппит. Холобура, хорох күөл дьэдьэндэҕинэ бэйэҕит итинник тохтуугут иһин холобура күөллэргит Күөллэрбитин били туппат туппат бириэмэтигэр бу күөл сынньаннын диэн үппэххин бу күөлү наһаа үтэҥҥин аһан бартын ылан кэбиһиэҥ диэҥҥин үөскүү түстүн диэн хааллараҕын. Холобура бэйэҥ постоянно аһыыр күөлүҥ буолла. Ону постоянно үтэҥҥин аһан бартын эмиэ ылбат буоллаҥ диэн. Онто ылбатаҕыҥ хасым бир хааларан хаалар гынан баран сынньатаҕын. Аны бу улаата түстүн аһа диэҥҥин. Уонна туохтаабатын диэн сытан хаалбатын диэн. Алыс элбэҕи үтэн-үтэн туохтаатахха сылдьар аһын ылаҕын, онтон аҕай аҕас хаалан баран онно үөскүөн наада буолла эмиэ. Ол иһин бартын имирэһэн киспэт курдук гына тыыппаххын, сытыара сатаабаххын, ээ туппат буолла диэн баран эһэҥ кэбиһэҕин, бу сынньана түстүн диэн атын сынньаммыт күөлгэ бараҕын, үтүллүбэтэх. Ол оннугар ол күөлгэ сытыара түһэн бараҥҥын үрэххэ үрэҕиҥ бастайааннай астаах буолла күһүҥҥү бириэмэтигэр. Ол иһин онно элбэҕи эмэ түһэрэҕин үрэххэ. Аны буоллаҕына үрэҕиҥ туох буолла үрэх тоҕойун ахсын диэбит кэриэтэ маннык дьон-дьон маннык тус-туспа олороллор. Онон территориялаһаллар билиҥҥи тугунан. Ол сирдэ бэйэлэрин сирдэрэ. Онно чугаһаабаккын бэйэҥ үттэр эрэ сиргэр үрэххэр үттэҕин. Күөлэттэр эмиэ бэйэҥ үттэр күөлэттэриҥ. Ол иһин сынньатылыыгын, сорох күөлгүн сынньатаҕын, сорох күөлгүн үтэҕин. Тутар буоллаҕына туохтуугун, сытыараҕын. Хаһан туохтуугун. Аҕайаата диэтэххинэ, эй сөп булуоҕа диэҥҥин эһэҥ кэбиһэҕин, димнэргин ылан кэбиһэҕин. Ылбаххаҕына эмиэ сытыарбаххын. Наһаа өр сытыардаххына аһыҥ түргэнник өлөр балык. Түргэнник буорту буолар. Чэ холобура нэдиэлэ сытыары хайап. Уон чоҕуннук сытта балыҥ уже буорту буолар. Ону оннук гыммахаҕын эрэ эмиэ бэйэҥ көрөн бу туоххун хайыыргын хайыыллар. Туох диэхпиний бэйэбэр сөп буолар бу бачча илими бу күҥҥэ баччаҕалла көрүөхтээхпин диэн аһы буорту гыммаккына. Сибиэһэй сибиэһэй аһылыаххын наада буолла. Ол иһин дьэ бу баччаннан диэн илимҥин нуорбалаан үтэҕин. Онтон ол чэ соҕотох киһи элбээбитэ сүүскэ тиийэр илими үтэр сезоҥҥа. Онтон биригээдэҥ буоллаҕына буолнай буолла илимэ. Бригада диэн бригадаҕа холобур 4-5 киһи буолаллар. Олор элбэҕи бүтэллэр. Дьэ ол балыктаабыт балыккын эһи хайдах хачча оҥорон таһаараҕын? Балыктаабыт балыкпытын манна ити бу туохтар бааллар, ИП-лар диэн бу бөһүөлэкпит иһигэр да баар, бөһүөлэкпиттэн тас туохха бөһүөлэккэ эмиэ бааллар. Онно бураанынан да таһабыт, бэйэлэрэ да кэлэн туталлар. Ол ИП-лар бэйэлэрэ балык тутааччылар бэйэлэрэ туохтар бааллар, олорго туттарабыт специально. Олорго олорго туттарабыт, олортон же продукталанабыт, олортон же харчыланан олоробут. Онтон ол дьоммут эмиэ туохтаахтар бэйэлэрэ быһалаах бачча тонна тутабыт диэн холобура. Онтулара бүттэхтэринэ онон бүтэн хаалаллар. Ону атын киһиэхэ эмиэ бараҕын. Оннук гынан үллэрэҕин маннык туох. Соҕотох киһи төһө элбэҕи өлөрүөххүнэ иһэ үлүннэҕинэ икки тонна өлөрөҕүн. Ол туохтаатаҕына өссө ас баар буоллаҕына, суох буоллаҕына тонна дьэ ол тонна диэн барыта чиир буолбат. Ол сыаҥааныҥ, сордоҥуҥ, бараҥааттаҥ, чыырыҥ барыта ити түөрт көрүҥ балык ылаҕын. Онтугун уопсай тугунан таһаараҕын. Онтон тоннаннан чыыр ыллаххына байаҕын онтон. Туох баар дохуоккун барытын саптаҕын. Ол тоннаннан чыыры ылар биригээдэлэр эрэ ылаллар. Чөччүү бэстии уонна тонна. Ол баар сиригэр. Онто соҕотох киһи туохтаабаккын, оннук элбэҕи олорбоккун. Пенсияҕа эбиир курдук буолар. Пенсияҕа эбии кэлэр курдук буолар. Ону мин аахытым пенсиялаахпын диэн бары хыппап буоллаҥ диэн. Эми оҕолордоох, уруулардаах, сиэннэрдээх киһи буоллам. Онтуларбар эмиэ балыгынан аһатыахпын наада буолла. Эмиэ токоппуттан кинилэргэ эмиэ киллэриэхпин наада буолла. Соҕотох айаҕым эрэ буолбатах. Соҕотох айаҕым эбитэ буоллар син бардаах киһи буолуом этэ буолла. Оҕолордоох буоллам эмиэ. Ол оҕолорбор эмиэ бэрсэр буоллам, нуорбалыыр. Аны ол оҕолорум мин куоратынан Бүлүүннээн иннэн барытын олороллор. Ону массыына кэллэҕин бу ровно бу бириэмэҕэ массыынаҕа тиэйэн ыытабыт. Ол массыынаҕа тиэйэрбитигэр эмиэ нуорбалаах. Онтубутун эмиэ харчытын төлөөн ыытабыт. Ол массыына харчытыгар ылар эмиэ. Мээнэ босхо ылбаттар. Эмиэ бэйэлэрэ бизнесмен курдук дьоннор буолла. ИП-лар тэриллибиттэр. Олор таһаллар. Хас оҕолооххун? Мин үс оҕолоохпун. Биир, биир кыыстаахпын, икки уоллаахпын. Биир имити бэйэбэр бар кыраба. Кырам диэн уруотуттан тахсыбыт киһи. Улаханым Бүлүүгэ бар. Биир суос соҕотох кыыстааҕым Тулугуга бар. Олороллор. Бэйэлэрэ туспа ыаллар. Бу кыра уолум эмиэ туспа ыал. Кэргэнэ куоракка оҕотун кытта бааллар. Дьонугар кэлиэхтээхтэр. Бэҕэһээ Юрий Николаевичтан А, Юрий Николаевич ити кыттыгаһым. Бу, бу быйыл кыттыстыбыт. Ити ол Нурбалаам туохтааммыт иккиэн сылдьабыт. Ото миигиттэн арахсыбат. Убайын курдук сылдьар. Наар кэлэр-барар. Миигиттэн туга уох буолбат. Ыраах эргэһин биир киһи өйөбүлэ өйөһүүтэ суох. Оннук манна киһи туох чахпыны оһуоба туох бу хоту дойдуга бу тымныырга бэйбэҕэр көмөлөспөххөн хатаан сылдьыспаххын көмөлөспөтөххүнэ дьаабы буолла бэйэ тымныы дойдуга бурҕалаах дойдуга көмөлөспөт буоллаххына ол киһиҥ эмиэ эйиэхэ эмиэ көмөлөһүө суох буолла дии ону көмө киһи хайаан да син биир наада ол иһин онон олоробут бэйэбитигэр ылсан бэрсэн Былыргылыы бу бөһүөлэкпитигэр былыргылыы биһиги былыргылыы диэн буолуо бу Советскай Союз олохтоох барыта бары маннык ылса бэрсэ диэбит курдук босхо биэрэбит ылабыт диэбит курдук. Оннук уох табыллыбаппыт. Ээ харчыга биэрэбин, харчыга улларсабын диэн суох. Ол туох курдук соҕуруу курдук буолбатах. Ман бэйэбитин кытта поддержкалаһан эрэ олордохпутуна олоробут. Даже куоракка бараары гыннахтарына биир мики балыга эмиэ тиийбэт дьоннор бааллар буолла. Оо, Мирон балыктааххын дуу диэн баран куоракка бараары гынным. Дьукуллааххын дуу, туохтааххын дуу диэн баран кэллэххэ биэригэр тиийэҕин. Көмөлөспөтөххүнэ эмиэ дьаабы буолла. Эбэтэр туоҥун тэбинэбин кыһыҥҥы бириэмэҕэ бураным алланна аара уһулга хаалла сатыы кэллим диэбит дьоннор кэлэллэр. Холобура, олорго эмиэ көмөҕө барыаххын наада. Холобура, мин эмиэ алланар буоллам. Ол миигин эмиэ аҕалыахтарын наада буолла. Ол оннук гыммата буор босхо көмөлөспөтөххүнэ туохтуугун. Онто а так, конечно, маннык улахан туохтары туохтуубут, атастаһабыт. Харчытыгар да биэрэбит, атыылаа да дииллэр, харчытыгар да биэрэбит. Улахан. А так туохта улахан туохтарга көмө буола сатыыбыт. Бэбээбитигэр оннук уох хатаммаккын. Оннук уох балаккына буорайаҕын билиҥҥи бириэмэҕэ. Киһи киһиннэн биллэр. Оннук буолла. Ол бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ оһуо алланнахтарына гыннаатахтарына сорох дьон дьэ кырдьаҕас сваркалыы түс миигин бу алланным диэн баран кэллэхтэринэ онтуларын мантутан баран сваркалыыргар тиийэҕин. Эмиэ босхо сваркалыыга харчытыгар буолбатах. Онто ол абыраабыт дьонуҥ туохтаабыт дьонуҥ хаһан эмит бэйэҥ көрдөөтөххүнэ эйигин эмиэ абырыыллар. Холобура абыраабат игин ээ бар наадаҥ суох бэйэм даҕаны арыт диэтэххинэ дьонуҥ эмиэ инньэ диэхтэрэ буолла. Ол иһин ол дьэ биһи саастаахтар инник туохтаах иллэбит холобура аны эдэрдэр онтон туохтууллар атыыга үөрэммит дьон буолла. Ол иһин ол иһин дьэ кинилэр атыыга манна эргинэ үөрэнэн эрэллэр. Онтон биһи уруккунан хаалан хаалбыппыт. Бэйэбит урукку мэлэһэ. Ыччат дьон төһө холобура билигин манна уутуйан олохсуйарый? Уонна төһө бу Тумат нэһилиэгэ эн анаан аһаастаах киһи буолаан уже төһө кэскиллээх, инникилээх туу, инникитэ туохха ыдарый диэн? Биһин Тумаппыт туох диэхпиний эдэр ыччатта Буотун баран хаалбаттар, онтон бааллар син дьиэ туттан игиннээн элбэх дьиэ тутулунна билигин эдэр ыччаттар Элбэх хас билигин түөрт түөрт саҥа дьиэ тутулунна быйыл. Эдэр ыччаттар бу тутуннулар. Бааллар буотун баран хаалбаттар, а так ол куоракка бараннар барбыттар кэргэнинэн игиннэн барбыттар бааллар, олороллор. Ата үксүтэ баран ол дьигэ буллулар. Ата буотун баран хаалбаттар син бааллар. Ата ол Тумаппы сайда уруккуттан бу туматынан аатырбыт дьоннорбут. Сайдан иһэр курдукпут онтон. Буотун кэннигэ хаалан хаалбаппыт курдук. Сайдыы баар, буотун суох буолбатах. Ата конечно оннук маннык тиийиммэт туох ханна барыаҕай нэһилиэнньэҕэ тиийбэт туох проблема элбэх буолла. Хайдах көрөҕүн ыччат бу инники ыччат туох үлэлээх-хамнастаах буолуон? Билигин ыччаттарбыт олордулар. Биһиги уже таҕыстыбыт. Билигин ыччат кулуупка эмиэ улахан аҥаара ыччат буолла, эдэр ыччат киирдилэр. Биир кырдьаҕастаахтар. Иккилэр эбит, биир библиотекарь. Онтон бу туохпутугар буоллаҕына администрацияҕа эмиэ эдэр ыччат үксүтэ барыта. Онон туохтаабат эдэр ыччаттарбыт үлэҕэ бааллар, элбэхтэр үлэлииллэр, маладьыастар, буотун туох буолбатахтар. Аны ол туохтарбыт игин эдэр ыччаты өттүттүнэн бу сайынныбыт массыынабыт игин элбээтэ. Ол массыынабыт бэйэлэрэ куоракка бараллар, куораттан бэйэлэрэ аҕалан атыыланаллар игин Сайдыы баар эдэр ыччаттар. Эдэр ыччаппыт балыктаабатаҕын ким балыктыа? Биһиги курдуктар улахан элбэҕи балыктаабат буоллахпыт. Эдэрдэр балыктыыллар буолла. А так бу биһиги саастаахтар туох курдук наставник курдук эрэ сылдьабыт. Үөрэтэн, үөрэтээччи, хайааччы курдук. Син биир эдэр ыччакка үөрэх наада буолла. Кыра кыраны даҕаны сатыыр буоллаххына, кинилэргэ манныккын, инниккин диэн эттэххинэ, ээ, оннук эбит кирдик диэн хайыыллар. Уонна илим өттүн эмиэ оҥорорго игиннииргэ хайдах баайалларын, хайыылларын эн үөрэтэр буолла. Уонна ким үөрэтиэҕэй кинилэргэ. Уонна эдэр ыччаттар билигин бэйэлэрэ илими баайаллар, бэйэлэрэ туохтаналлар игиннииллэр сүрдээхтэр. Үчүгэй. Туох өттүтэ толкуйдаабыт өттө үчүгэйгэ тардыһа сатыыллар. Урукку курдук буолбатахтар. Урут диэн ити тоҕоонустар Аа тоҕоону сыллардаах саҕана курдук тоҕоон сыллардаах саҕана оһоҕо ыһыллыы ким да туохха наадыйбат курдук буола сылдьыбыта гынан баран манна наһаннык буолбатаҕа наһаннык буолбата бөһүөлэкпит иһигэр кыра буолан было буолла ата атын сирдэргэ баран көрдөххө тоҕоону сыллар саҕана страшно этэ биһиэхэ үлэбит эдэр ыччат ол саҕана биһи бэйэбит эдэрдэр буоллахпыт онно эмиэ кырдьаҕастарбыт эмиэ туохтаан үөрэтэн такайан туохтаабыт дьоннор буоллахпыт кинилэртэн үөрэнэн хаалбыт дьон буоллах Ситим быстыбат. Ситим быстыбат. Онно гостеприимнай баайылар оҕолор эмиэ. Киһи кэллэҕинэ бардаҕына үөрүү-көтүү. Бөһүөлэкпит бэйэтэ туспа балаҕаннаахтар игиннээхтэр онтуларыгар кырдьаҕастары бэйэлэрэ көрсөллөр. Администрацияҕа кулууптар эмиэ бэйэлэрэ көрсөллөр. Администрация дьаһайан биэрдэҕинэ. Манна үчүгэй, олорорбут үчүгэй. Уотун куһаҕан диэбэппин. Эдэр ыччаппыт уопсайынан кэскиллээх олоруохтара. Ырааҕа аахсыбакка. Аһа, ыарахан диэбэттэр. Бу бөһүөлэкпитигэр холобура элбэх тугу детсад туохтарын иҥиннэрэн ити оҕо оонньуур туохтара диэхпиний детскай площадкалара иҥиннэрэ илэри диэн уонна ити туох футбольнай туохтара иҥиннэрэ. Эдэр ыччат бэйэлэрэ оҥортоотулар. Эдэр ыччат. Бэйэлэрэ ИП-лар бэйэлэрэ аҕалан туруору. Туох да наһаа үчүгэй, сайынын көрдөххө үчүгэй барыта. Дьарыктанар туохтара игиннэр барыта бааллар таһырдьа. Оскуола аттыгар администрация кэннинэн игиннэн баар сирдэргэ туспа улахан дьон киэнин туспа, оҕо киэнин туспа площадка, детскай площадкалар. Элбэҕи туттуллар. Эдэр ыччат бэйэтэ хамсанар. Бэйэлэрэ харчыланан бэйэлэрэ оҥостоллор. Аха. Тарбах хабатынар киһи бар. Олох аҕайаатылар кырдьаҕастарбыт. Ким Слепцов Спиридон Спиридонович диэн уонна Елена Уруна ким Слепцова баар. Горохова. Саамай кырдьаҕастар илэр хаалаллар буоллаах. Онно улахан кырдьаҕастар бычча суохтар да буоллаах. Атах сэттэ тахсыбыттар бааллар, оҕоннор чугаһаабыттар. Кырдьаҕастар бычча олор хааллар. Оҕонноруттан тахсыбыттар уотун аҕайахтар. Ол тарбаххабаттар.